Nøngmaq shvngbe gø Gvray yv̀ngí shø̀lì rvt nø rá nø shvmé dø leyaq we tiq ní nà cv̀mré cèrì svng mòngkà nvng kàru shvngøt nàì we zùng gø pv̀mrá cè wá nø lvpshà rvt zà nø shø̀nlv́m vle. Wervt té wa nø nøngmaq akaq dø shaqré shàrí dè angcǿ angcèrì svng hànglv́m dvbvnglv́m warì nø dèkú kèní wa bǿn mvdaq rì gvzá vle shvngbe be dvzaqshàì we í wa wa bǿn daq shvle rì vrv̀m nø shvngbe be dvzaqshàì wa we í o. Wervt nø vmsùng kèní dèbvngshì bǿshà rì, nònggùn kèní dèbvngshì bǿshà rì, shvngøt we taq gø, cv̀mré còng we taq gø, køt we taq gø, dang dang kèní o, kòngshøn nø tiq ní gø shvngbe mvdv̀m mvté nø dvzaqshì a mì, tiq ní gø mvnarshì, tiq lv́ng gø wedv́ngte høshaq nø té dvzaqshì a mì wa. Dòng gø leqshá nøng nøngmaq shvngbe gø dvzaqshì bshà we jejú nø Gvray yv́ng kí wedø nìa le shvngbe mvdv̀m taq gø Gvray shvmán jejú laq vl daq. Dèní nø vnvm vchvngrì nvng tiqdø dvdvmlv́m mòngkà nø kv́m we nvng noqngø̀m we tvrà dang svng shø̀nlv́m íe. Kv́me wa we nvng noqngø̀m we tvrà. Nøngmaq vdø dèní laq taq svng rì nø shvlá dvngwà cíng mvlú nì we gvzà vle. Kv́me wa lòng yv́ng nvng noq we wa lòng nø kadø sháìe wa lòng svng yv́ng lún rà nìe. Kadø í má wa nìnø dèní laq rvcv́ng cèrì í wa nø kv́me wa lòng nø noqe wa lòng yadø gø̀ng kaq mvlú nì. Cíngrá mvlú nì, shá mvlú nì rvt nø gùn nà lù kéì we. Kv́m kèní nø rvmá mì. Nògú di we nø pà gø̀nshaq lúnlv́m rvt nø gø mø̀í we nø wa nø dvda mò. Noqngø̀m we wa lòng svng tì mvlá nò. Kv́m we nø noqngø̀m we we nø sháìe. Kv́m nø kv́m we rvgaq tø̀m taq nø nøngmaqí sháìe. Kv́m nø kv́m we noqngø̀m we yv́ng màvl vsvng vle. Tiqmaq nø noq nø noqngø̀m we mvkv́m we vle. Yayv́ng kaq nøngmaqí yv̀nglv́m vle. Dvciq lvpat gø̀nshaq tvrà svng màmvngúrì mvnoqrì. Dvciq lvpat gø̀nshaq lúnshìe wa nø maqkànshaq mvzíò we noqngø̀m we í dv́ngte í nø mvrà kv́m mvkv́m nìgø noqngø̀m we tvrà taq bá rà kí nø noqngø̀m we tvrà yv́ng dvbáshì ra kèní nø noq ra kèní nø nøngmaq dø tiqdø wáshì ra kèní nø mvrà wá dv̀ng wa yv́ng gà. Wervt nø nøngmaq rvcv́ng cèrì ó màbóng we chèt rì íe. Màkv́mshaq ínìgø mvrà di ra nø nøngmaqí wàì dø wà nò kí nø mvrà wá dv̀ng wa gø nø yadí rì svng wa. Wervt pràhang noqshì nø dukda bada rì nø kv́m nø tvrà nø kàrvt gø mvshø̀m nò. Vyv̀ng nø leq gø leq la nø pà lòng shø̀n nò má wa nø noqlv́m tvrà dang rì wàlv́m rì kadø kuè wàò ke kadø lúnshì wa yadø gúgwè tǿn shvlē svng shø̀n nòe. Wervt nø dèní là nøngmaq shànshér kàru taq nø Gvray nø kadø wa má wa nìnø kv́m gǿ nø Ngà svng noq we shvring shvtaq we wá ràe wa nø. Gvray Gvsvng í dvkv́m kà í. Kv́mrì nø ang svng noq ngø̀m we wá ràe wa. Dèní tolv́ng shø̀n nø kàngpè angni taq yadø mvngūshì ráshà we. Rvcv́ng cèrì tiqdø wáshàì nø tiqyv́ng taq dvkǿmshàì we. Ang svng dvzø mì nø vlǿmshàì nø noqì we. Shvring shvtaq wàì we. Tiqrì shø̀n rò yv́ng nø tiqmaq dvzv́nshàì nø rò wa shvgù nì we. Júrøt we taq gø shø̀n we yv́ng nø dvzv́nshàì we. Tiqdø nøt shvráshàì we. Vrá nø kàngpè kàgvp gø tasv̀ng tàle tiq gǿ dvdvm rǿn nø gǿ dvcǿní dvdvm rǿn nvm bv̀nlì wàì we. Lúni we èshøt ìgànrì kèní gø ang svng dvdvm rǿn nvm bv̀nlì wàì we nø vnoq ngø̀m we bv̀nlì rì íe. Yadø wá dèzá rì íe. Kv́m we rvcv́ng cèrì svng yadø we taq taq Gvray Gvsvng í cv́n dèzá rì íe. Noq e wa we nø tiq pv̀npv̀n lúnlv́m rvt nø noq we gvzà lì. Dèní la taq nøngmaq shvngbe gø yv̀ng we noq e yashaq arvt tuq rashaq nø pà walv́m rvt íe. Ang svng røtshìlv́m daqìe, shvgùnlv́m daqìe, shvringlv́m daqìe, si ang svng shvrúngshìlv́m daqìe. Yarì svng nøngmaq í gø wàì we. Wekvt rá ang yv́ng kí vlǿmlv́m gø gvzà v̄le. Pv́n vrv̀m taq ø. Yalòng svng nøngmaq dèní la taq ayó kø̀mráshà we gǿ shøní gø. Yarì lǿ mì. Yà mvdø̀ng lǿ mì we nø kalòng íe. Nøngmaq noqì we gǿ shøní lǿ mì we nø dvciq dvpvt gø̀nshaq lòng svng lǿ mì we íe. Yalòng rvt nø noqì we íe. Yalòng rvt nø shvgù nì we íe. Yalòng rvt nø ká mì nø yalòng dòng taq mvngūshàì we íe. Wervt ká mì we nø vlǿmrà vl rvt nø íe. Shvgù nì we, noq ngø̀ nì we gø ang yv́ng kèní lúnlv́m e rvt nø noqì we íe. Wervt nø nøngmaq shànshér kàru kèní yadø dètú íe ó. Shànshér kàru taq nø kadø wà má wà nø Gvray Gvsvng í shø̀n ò we kà v̄le. Gvray angcè kagǿ ínìgø pv́nmv́n pè Yehowa kèní dvgá kapv̀n ínìgø go køt ngǿmshì nø mvnoqlv́m dvkv́m kà v̄le. Go køt ngǿmshì nø mvnoqlv́m dvkv́m kà v̄le. Go mèkv́m nìgø go køt ngǿmshì nø ènoq kí nø Gvray Gvsvng í kadø cù nø ang Gvray washì bǿì, ang Gvray lashì bǿì wa nø dvduq nòe. Daniel kàru taq yalòng shvlá wa dvduq nò we tvrà shø̀n nòe. Wervt nø kadvgvp gø dvgá bàdàrì nø nøngmaq svng nø èkv́m rá nø kadvgvp gø mvwà kv́mlv́m tvrà rì mvshø̀n nò, noqlv́m tvrà rì shvnaq nø èwáshì rá nø wa nø èa rì we íe. Daniel kàru 3 tut 1 ciq nvng 2 ciq. Dèní la kadvgvp í nø gø dèní la gùn gø tiqkà zí mvyǿng nø yadø nògú dì rá nø kèní jø̀m lèga lvng shvrá nø lòng shvlae. Jø̀m lèga nø Gvray kà í rvt nø nàí tiqkà vrø èlú nò nø gø Gvray nà dvpvt jú v̄le. Cáng pè svng nàí vdvng yò we íe. Nà dòng taq jø̀m lèga mòngkà ni màí kèní nø nà svng cáng pè vdvng kè we íe. Lv́mlv́m nøt me kèní gø nà svng cáng pè vdvng kè we íe. Rølv́m nøt me nìgø dv́ng kè we íe. Wervt mòngkà wa lòng svng mvshóngshì we nø cáng tiq pè wa íe. Cáng Satan í íe. Wervt nøngmaq kagǿ gø cáng Satan ang góng rà mvwálv́m rvt nø kàngpè ang mòngkà í wa gangutshìe. Wervt nø vsvng cúnshì we nø v́mlv́m í cúnshì we mø̀í wa nø Kàng Yesuí shø̀n nò. Gvray Gvsvng ang mòngkà tiqkà nø tiqkà í cúnshì we íe. Wervt nø nøngmaq cúnshì we nø kapà rv́ng cúnshì íe. Welòng taq kí yv́ngshì rà yó. Noqngø̀m we tvrà yv́ng dv́ng nø jø̀m lèga bok kàngpè mòngkà lòng lv́ng mènguq nò kí nø dvgá yv́ng nø kadvwà lv́nglv́m í. Dvgá yv́ng tiqtiq wà cà rá mì. Wervt noqngø̀m nvng vdi daq yv́ng nø lv́ng lúnlv́m rvt nø dèní vrá tiqkvt nvng gùn zíe ó kadvgvp we lv́ngshì le lún rvt nø. Tiqdø rølv́m wàí Daniel kàru 3 tut 1 ciq nvng 2 ciq rowá røì. Koqkv́m pè Nebukadnezarí 60 rvdùng háng nø chuq rvdùng pwaq we shéí ang hang tiq lòng wàò nø Babelon móng wa bùrà reyang taq shvriq ngòe. Wekvt koqkv́m pè Nebukadnezarí kaq dvka ngò nø zǿmshú gv̀mzø̀rì øpshú durì nvng móng wv́l durì ring we dvrá vjì Høqhap. Høqhap. Rìmshú durì. Dvrá kàciq rvwv̄n nashú durì. Vjì. Mvkàmrì nvng. Mòngdàn. Mòngwalrì kaq øpshú durì í dv́ngte svng vkø̄ mò nø. Koqkv́m pè Nebukadnezarí shvrit bǿà we hang lòng shvrit bóy svng dvkø̀mshì ráì. Yalòng Nebukadnezarí wà jà ngà we ang hang íe. Nebukadnezarí nvmbat tiq pvrà hang wà jà ngà we nø gø Babilon wezàng shvrà taq íe. Tower of Babel wa we muqtu chø̀m vrvng jà ngà we gø wezàng íe. Wezàng rá nì Babilon koqkv́m pè Nebukadnezarí gø tuq rvdùng kwaq yv́ng kèní 60 rvdùng hang we shéí ang hang wa we. Welòng wa dvng bǿà kè welòng rvt nø bóy shvrit bóy dv́ng bǿshà wa nø jenya we bóy ni taq ø nø. We mvng Babilon yan koqkv́m pè ø mò we mvng shvngbe kèní yúyú svng rì mø̀í. Mvng øpshúrì cèncèn mùnmùn dvkø̀ jà wa. We cèncèn mùnmùn dvkø̀ mò yv́ng ø kapà wòng má wa nìnø. Angí wà bǿà we muqtu chø̀m lòng svng noqlv́m mò we. Kv́mnv́m rvt nø mùò. Yayv́ng kà nøngmaqí shálv́m nø là nø. Kv́m ràe, Gvray íe wa nø kv́m ràe. Namaq dvpvt shvngbe wálv́m lòng íe wa nø kapà gø mvshù nò. Namaq yalòng svng kv́m ràe, kv́mlv́m tvrà. Rvcv́ng cèrì í shø̀ nì we, kv́mlv́m tvrà pà gø màbaq a yv́ng kà. Noqlv́m nø wà wà dvbáò we. Noqlv́m wà wà íe, noq dv́ nìgø kadø wà nø wà má wà nìnø. Kapà í we yv́ng e noqlv́m rvt nø gø angí kadø wà má wà nìnø. Pungwà ciq yv́ng kèní pøngkaq yà wà kvt nø. Dodì, bishøng bimànrì, doròrì, shaq angpv̀npv̀n, gwàyà mvkú nò, daqò làngí, gòkvt ngǿmshì nø, gǿ cǿní noq ràe. Yalòng lè noqlv́m wà wà, wà dà. Noqlv́m dvpvt rvt nø, noqlv́m rvt nø gø, angmaqí wà we dvmaq nò we ting rvtø̀ svng we làngí noqnøng. Kadø noqnøng wa má wa ní. Nøt nòngí mèdèda mò dèda mò lòng pà gø mvsing wa. Gòkvt ngǿmshì we lòng wa wa màrvt jà. Gòkvt ngǿmshì. Gòkvt mvngǿmshì gø nø. We làngí nì. Svmì ràdv̀ng taq hershì we svmì vdòng svng gwv̀llv́m íe. Dvkvm jà. Welòng dvkvm kà nø gǿ cǿn lòng taq vl jà. Wenø noqlv́m lòng nvng nø shvmv́nglv́m lòng svng weyv́ng nø Nebukadnezarí gø wà jà. Noq bǿà noqò yv́ng e mvnoq lóngrì nø mvnoq lóngrì wa we nø gø mvngǿmshìrì nø wá dà wa le. Welòng nø noq íe wa la le. Bimàn dòròrì mvdòò kè gø mvngǿmshì gǿ nø svmì wurlv́m yv́ng svng dvtuqlv́m íe. Wekà gv̀n jà wa. Weyv́ng kà mvnoqò we nø vshø̀m pè wa vl jà we. Mø̀í mà kagǿ mà íe. Shadrak, Meshak, Abednego mà nø kapà svng rì íe. Babilonia nø svng rì mà. Mø̀í angmaq ngà nø cv̀mré laq mì gvchàr wáwá wà lú ngì kè Jerusalem yv́ng vl yv́ng kèní Babilon svng vgùngv́m jà ngà kè là yv́ng gùngv́m jà ngà mvdò yv́ng vbá rì kè Yuda vsvng Gvray Gvsvng sháò vsvng Gvray Gvsvng svng kv́m we vsvng vshø̀m pè íe. Yapè làí mvnoqò we svng nø weyv́ng e kø̀mráì we dugv̀m zø̀rì í yv̀ng bǿà nø koqkv́m pè svng Nebukadnezar svng dvtá nø ayv́ng kaq ø noq mvngø̀m we nà svng gø tiq mèlv́n we nàí èwà bǿà lòng svng gø tiq mvlá nò we nàí vnoqò we Gvray svng gø màdvzø mò nàí shèrip bǿà we hang lòng svng gø mvnaq we mvnoq we nàí nàgùng jà ngà yv́ng ø Yuda móng kèní dè nàgùng jà ngà we Yuda vsvng shø̀m pè vlè wa nø dvtáò. Wepè la nø Nebukadnezarí gvzà sháò pè la íe. Pàwá wa nìnø àngí rvcà ngò nø bø̀ng gø Shadrak, Meshak, Abednego wa nø líng jà ngà pè là íe. Yuda bø̀ng lòng sala ngò nø Babilonian angmaq bø̀ng tø̄ jà ngà pè là íe. Wepè là nø koqkv́m pè mv́rdv̀ng nø dvzømshú rì íe. Gv̀mzø̀ pè là íe. Øpshú yv́ng vbá pè là í we. Wepè là shø̀m pè mvnoq. Mvnoqò lòng svng nø weyv́ng èyv̀ng bǿà rì koqkv́m pè svng taq bǿà. Koqkv́m pè là rø nòe. Shø̀m tø 18 ciq. Nv̀mlat baq mvnoq bǿà rvt nø dvtá bǿà pè. Koqkv́m pè yapè là shø̀m pè svng go nø. Vrá noqlv́m rvt nø second chance zí jà. Yabaq noq nø. Noq nø, noq bǿ nøng í nø, namaq svng. Svmi rà dv̀ng svng mvgwv̀nlv́m íe. Lúnshì dvzv́nlv́m íe, èjà wà. Yv̀ng nø. Lamèshè lut daqì nìgø, koqkv́m pè. Nà dvmø̀rì svng gø, nøngmaqí, mvnúng, màdvzø mì, nàí shèrip bǿà we, shé vkang svng gø, nøngmaqí, mvnoq lú ngì we svng, èshashì. Second chance zíò nø, vl bǿà pè, angmaq ngàí, koqkv́m pè svng a lò we íe. Nøngmaq svng, 17 ciq yv́ng nø kadvwà má wà ní yv́ng. Nàí radv̀ng svmi svng, ladv́ng ègwv̀rshà we ínìgø, nøngmaqí dvzø mì we, nøngmaqò gvray í nø, vsor we radv̀ng svmi, welòng taqkèní gø, nøngmaq svng, shèlut ngut nìe. Gvray í shèlut èngut nìe. Wemvdv̀m koqkv́m pèé, nøngmaq svng, àngí jø̀ngjǿng nà wur kèní shèlut daqìe. Tiq vlíng nì màngà pvkv́m nø shǿnshì. Nà wur kèní àngí shèlut daqìe. Iwe, ladv́ng mèshèlut daqì nìgø. Nàí èwàò lòng svng nø, nøngmaqí mvnoqì. Zàyé ní we kàí nø, ladv́ng mèshèlut nì we nìgø, nàí èwàò lòng svng mvnoqì. Yalòng nø koqkv́m pè svng nok súshù nò we kà íe. Vshvtshà kí vshvtshà, ègwv̄rshà kí ègwv̄rshà, nàí èwàò lòng svng nø nøngmaqí mvnoqì, nøngmaqí màshvrú nì, a lòe. Wervt nø, mèpvng tiqkvt, wedø nì dòrò mø nò nø, noq ngø̀ mò we wàò yv́ng gø, weyv́ng gø mvnoq rvt nø, angmaq ngà svng nø weyv́ng taq mò nø, cv̀mrì, dòngò nø, wae, dòngò nø, svmi rà dv̀ng svng guròe. Gurò we taq angmaq svng, ngà svng gurò pèla nø vkaq tì lòngí shìe. Iwe angmaq ngà nø we dòngrv́m svng gwvr bǿà kè. Dóngshaq dvsvng bǿà we, gwvr bǿà we, vdòngrv́m nø vpǿnshaq angmaq nvng dvbvngshú pè nvng vbì pè tiqdø di we svng Nebukadnezarí yv̀ng jà wa. Nebukadnezarí yv̀ng wa kè èyv̀ng nøng wa nø ang dvzømshúrì gv̀mzø̀rì svng gø go nø nøngmaqí gwvr bǿshà we. Svmi rà dv̀ng svng nø vdóngshaq shø̀mpè wa gwvr bǿshà we èyv̀ng nøng vbì pè. Wuyv́ng èlvdì ni. Yalòng nø shvkse íe, Gvray Gvsvng í wà we shvkse. Dvta nòe, yv́ng dvzá ròe. Welòng svng yà ngò kè, vbì pè yv̀ng jǿng yv̀ng jà. Dvbvngshú Gvray Gvsvng í muqlàng kèní dvzá ràòe. Àngí vrá tà ngò nø, íní èyv̀ng nøng, màpvn màdóngshaq vbì gǿ nø, svmi rø wèø. Áshì di dø, di we svng ngàí lvyà ngò nøng, vbì gǿ wa gǿ nø, dvmø̀ angcè kà íe. Gvray Gvsvng dvbvngshú wà daqà we svng angmaqí yv́ng lún jà wa. Yalòng yv́ng nøngmaq zá shaqlv́m tiqlòng nø kadø í má wa. Kv́m màkv́m, shá gv́m èshó, pà gv́m í nø, angmaqí wà íe wà yv́ng dvzv́n dv̀ng wáshì nø go, ngǿng dv̀ng wáshì nø pà gv́m mvrà we. Mèkv́m kí nø mvrà we, wàlv́m dø í we. Mèkv́m nø èkv́m nìgø, wá màdvzv́r lòng íe wa lòng dèní, nøngmaqí shálv́m rvt nø shø̀n lòng íe. Pà svng nø go èngǿmshì lòng nø, ènoq we íe. Dèní nà taq, rvcv́ng cèrì yv́ng èyà lòng nø, angpè angmè svng gø noq mvdaq. Go ngǿmshì nø noq mvdaq wa kà íe, vpǿ mvdaq wa kà, o màbòng. Vgo ngǿmshì nø, mì, tiqbà rí nø noqò we le, dvgá pv̀n taq noqshì rí nø noq yv̀ng pè nø. Iwe, rvcv́ng cèrì Gvray Gvsvng svng noq we rvcv́ng cèrì nø, angpè angmè svng gø mvnoq. Nøngmaq shashèl. Mø̀í mà, Gvray dø, Gvray yv́ng è mvgà nì, Gvray íe wa nø màdvdu nì, angpè angmè íe, vpǿ ràe, dvbvng ràe wa nò wa yà. Yalòng yadv́ngte høq daq, Gvray í gø wá dèzá rì pè íe. Gvray í yadø, yadø í svng nøngmaq svng yv́ng dèzá rìe. Iwe, Nøngmaqí vlé we kàrì vlé. Wa lòng svng dèní gø yà ngì. Wervt nø Gvray Gvsvng í wàò we bv̀nlì svng shá bǿà ke, shvlup bǿà pè la svng nø kadø wa ma wa nìnø. Ayv́ng 28 ciq taq ngà mèpvng shvngbe svng daq nø. 3 chuq 28 ciq íe. Nebukadnezar nø. Nebukadnezar nø. Kà tv́ngshì nø yadø wae. Kà tv́ngshì nø yadø wae. Shadrak, Meshak, Abednego maqò. Shadrak, Meshak, Abednego maqò. Gvray nø. Gvray nø. Ìshøt ìgv̀n laq vl dvr. Ìshøt ìgv̀n laq vl dvr. Yapè laí. Yapè laí. Nø. Nø. Angmaq Gvray svng. Angmaq Gvray svng. Wa mø̀í nìnø. Wa mø̀í nìnø. Dvgá kapà dvmø̀ svng gø. Dvgá kapà dvmø̀ svng gø. Màdvzø mò. Màdvzø mò. Noq gø mvnoqò. Noq gø mvnoqò. Koqkv́m pè. Koqkv́m pè. Dvkv́mkà svng. Dvkv́mkà svng. Chá vleò nìgø. Chá vleò nìgø. Angmaq góng. Angmaq góng. Zíshì høqshaq. Zíshì høqshaq. Nøt lø̀m rvt. Nøt lø̀m rvt. Gvrayí nø. Gvrayí nø. Angmaq kà. Angmaq kà. Wa nøt vlǿmshì we. Wa nøt vlǿmshì we. Ang dvzøm cèrì. Ang dvzøm cèrì. Yarì svng. Yarì svng. Ang muqlàng dvzv́r. Ang muqlàng dvzv́r. Dvzá rò weí. Dvzá rò weí. Shvlup daqà. Shvlup daqà. Yayaq kaq jèyé kaq ang Gvray Gvsvng svng wa nøt lǿmshìe. Koqkv́m pèí dvká mò kà svng gø màpǿò. Chá vleò høqshaq Gvray Gvsvng svng vlǿmshìe. Wervt angmaq góng høq gø Gvray Gvsvng svng vzíshì høqshaq nøt lø̀m rvt nø. Yayv́ng kaq èshì nø yo. Angmaq góng zíshì høqshaq nøt lø̀m rvt nø. Gvrayí nø angmaq kaq wa nøt lǿmshì we ang dvzøm cèrì svng shvlut daqà. Góng zíshì høqshaq nøt lø̀me. Gvray Gvsvng nø yalòng svng shóngshì kàí nøngmaq gǿ cøn yv́ng kèní. Góng zíshì høqshaq nøt lø̀mlv́m. Góng zíshì høqshaq nøt lø̀m gǿ svng màshvlut nò we màì. Jø̀mlè gá taq yv́ng. Góng zíshì høqshaq Gvray Gvsvng svng apnúngshì gǿ svng Gvray Gvsvng mvyà ngò we mà. Iwe nøngmaq nø shagóng daq kà ngùng pè rvt svre í rvt nø góng køp mvzíshà. Nà shvtlv́m í lé wa kèní svre v́mshà. Wekv́m cè wa gø mø̀í pà gø mø̀í cè gø svre rìshà yò we nø nøngmaq gø Shadrak, Meshak, Abednego maq angmaq góng zíshì høqshaq Gvray Gvsvng svng nøt lø̀m jà nìdø lø̀mlv́m dvzaqshà ràe. Gvray Gvsvng nø nøngmaq ò shvløtshú pè íe. Amen. Amen. Dèní yadang kèní dèní nø 2014 nøng mvyù mègø̀m 27 í íe. Dèní yadang kèní nøngmaqí wa lé jv̀ngshà tvlé shvlé svng svmaq shá dvzv́r døm dvzv́r mvyǿnge. Nøngmaq mì mv́ng èzù lòng í ke. Gø̀y dv̀ng íe, bìtòngzù bóyrì, lúlv́yé bóyrì we, vsúyaq í mò we bóyrì vl jàng. Bóyrì wedø wà lú ke zùng yv́ng gø, assembly wa nø shangí wà lú ngì dvgvp daq ø. Nøngmaqí kapà noq jv̀ngshà, kapà yv́ng gø ngǿm jì jv̀ngshà. Vlam dàì, welòng svng nø Gvray tō we wa nø zun nøngì ma. Vlam dàì lòng svng gø ngǿmshì lòng nø, vdú we wà nøngì ma. Welòng nø kapà íe. Vlam dàì wa nø tvróng tiq gùng daq tiqpà shvgaq mò yà wa íe. Nebukadnezar wa jà ngà lòng nø bóng dv̀ng wae. Nebukadnezar darì gvp wa jà ngà we ang, angò dìbùng dìní nø Sataní lá ngò we wa màbóng. Noqlv́m lòng nø wedø í dv̀ng. Vjv̀ng nø jòshì shvriq mò dá we, welòng svng nø ngvm, nà ngvmshì lòng nø. Gvray Gvsvng yv́ng kèní rv́l we íe. Rv́lshì we íe. Gvray Gvsvng màrá we lòng svng. Pàwá wa we. Tiqkvt kaq yv̀ng lú ngò we taq nø. Roma kàru taq wa nø vzúyaq kà tá ràe. Àng jǿng vzúyaq rì wa ma. Welòng svng kaq we gø yv́ng mò ngò. Laq, landai lòng svng noq we taq vzúyaq rì wa ma gø mò wa. Kagǿ gø welòng mvshø̀n í we. Bada ye wa pònggwì rì wa we. Shvngøt shúrì nø. Shvngøt shúrì, zùng svrarì nø, bukdaq badarì í rv̀n, werì kukèní vpǿ ràe, wa kukèní láò nø wa. Angmaqí nø noqì nø mùà, vlé byuqì wae. Iwe, Gvray Gvsvng mv́ng nø kànø gongngǿmshì lòng svng dá dvtuq bǿà. Welòng svng wa màdvzv́r. Wervtnø, nøngmaq vyáshìlv́m nø yarì íe. Yv́nglǿnglv́m nø yarì íe. Nøngmaq gaq gø dèní høshaq nø gø shvngøtshú rì gø mvshø̀ nò shvlē íe. Dèní nà taq nøngmaq Rvwàng rì rvcv́ng cèrì wa wa í we, shvngbe nø gànìyà íe, kø we gv̀ng maq íe, yà we gv̀ng maq íe, angpè angmè kà mvtā we gv̀ng maq wa íe, pàwálv́m íe. Bukdaq cèrì nø welòng svng noqò nø angmaq nø pà gø yé mvjí we nø, angmaq nø angmaq ò gvray í nø noqò we, angmaq nø welv́m taq dì daq ì í wò lòng svng nø Gvray Gvsvng í pà gø mò. Mvrà we angmaq nø angmaq nø, nøngmaq angcèrì, nøngmaq í wà jv̀ngshà dì nø Gvray Gvsvng angcèrì í shà we. Wá mà dvzv́r lòng í nø. Dèní laq taq yv̀ng nøng lè. Nøngmaq angcǿ angcèrì, angnvm angchvngrì. Gànìyà wa íe, Gvray yv́ng kí sáré. Pàwá íe, vlé we mvrà rì rvt nø íe. Gvray Gvsvng yv́ng kí vrv́mshì bø kèní nø, dvbvng shúm màdá nì vdi kèní nø, wedø gvyaqlv́m yv́ng, shìlv́m yv́ng, vmv́nglv́m yv́ng svng wa tuq we íe. Wervt nø, nøngmaq dòng taq yalòng vlé. Dèní gø, namaqí gø kvt kèní nø, mìmv́ng gà púng cet daq nø gø yadø rì gø dèshat nø. Welòng svng noqò lòng svng Gvray Gvsvng mvshóngshì. Wervt tolv́ngshì nò dø dvgá pv̀n í dv́ngte í nø, Gvray kèní lóy dv́ngte dvgá pv̀n noq ngø̀m we í dv́ngte nø noqlv́m òng wa wa laq noq ra wa kí nø rv̀me. Noq ra kèní nø yà mì we kvt mìnrì nvng bukdaq bada tiq gǿ èdv̀ng íe nvng rvcv́ngcè tiq gǿ lushì bø kènø èkv́mé mà lòe noq rv́m so kùmà dø mà bungje gù gvdò yà wa vbá kèní nø wedv́ngte taq mà jènvt daq wae. Kv́m bǿì wa lòng svng mvyà ngò. Aó ngà ngàí noq ngò dv̀ng noq bǿì. Ngà ngǿmshì dv̀ng gø ngǿmshì bǿì. Rvmá mì. Wervt nø nøngmaqí nø pvrà hang lòng svng nø mvnoqlv́m rvt nø shø̀ nì. Angpè angmè maq svng nø mvnoqlv́m lòng shø̀ nì we. Shvngbe kvt Nebukadnezar wà jà ngà dø í lòng svng mvnoqlv́m rvt nø kvt høshaq shø̀n mvngù. Yarì íe, cv́ng Sataní gvzv̀m we, cv́ng Sataní lv́ng we, cv́ng Sataní wàò we dvjàng nø Gvray Gvsvng yv́ng kí laq cà lòng wa we svng wàò rvt nø íe. Wervt nø nøngmaqí dèní høshaq ngàí dvdvm rvnò we yalòng íe dèní. Nøngmaqí gø o shvkjok mèshvk vbv̀n ni gu maqí nø Gvray kèní dvgá dø í pv̀n taq go mvngǿmshìlv́m rvt nø angmaq kv́m jà mì we nø Gvray Gvsvng svng jǿng sháò rvt. Gvray Gvsvng nø shvløtshú pè we svng kv́m rvt nø íe. Nøngmaq nø shvløtshú pè we gø ká mì we í we. Ngà nø lebyuq ke go mvngø̀mshø̀ng bø kí nø zùngdè tøq daq nya íe. Wa nø wedvng mv shagóng laq shvlē rì wa dvda mò yv́ng kèní pvrà svng noq we svng íshà. Nøt lòng nø dø a lì we góng lòng í noq íe. Go ni ngǿmshà nø noq jv̀ngshà we. Nøngmaq tø gø tvné gø svni shà nà íe. Íe mèshá jà mò kè noq lòng nø. Shá bò kè noq lòng nø màbòng. Shvkjok vbv̀n ni go maqí nø mvshá bǿà rvt nø mvnoq jà ò. Noq ni màshvla wa lòng svng. Sháò rvt nø mvnoq jà ò. Dèní gø nøngmaqí gø yalòng svng shá rvt. Dèní shá bǿshà kèní welòng svng noq mvdà. Welòng kèní càshì rvt. Pvrà kèní, pvrà svng noqò lòng nø Gvray Gvsvng mvshóngshì vtvng íe wa lòng svng. Nøngmaqí shá rvt. Landai lòng tong mò lòng svng ènoqò nø go èngǿmshì lòng gø pvrà íe. Nà pǿò lòng nø vpǿshì làe. Ènoqò lòng nø mvrà íe. Gvray Gvsvng yv́ng kè rv́l we íe. Wervt dèní gø nøngmaq yalòng pà nøngmaq shvrashì ràí. Wervt ngà nø kv́m gø mvkv́m we tò. Welòng nø noq wa wa lòng ngàí gø màdvdvm mò we tò í we. Lo lebyuq e wa rvt nø vpǿ kukí go dvngǿmshì we nø. Ewa nìgø nà kà kukí nø shǿnshì ràe. Gvray Gvsvng nø su nò lòng yv́ng ràá mì. Gvray Gvsvng nø su nò lòng nà góng nì. Nà góng nì èngǿmshì gǿ nø noq bǿà wa lòng svng su nò wa lòng svng. Mèsháò kèní nø noq ngò nø gø mvrà lèlv́n bǿ nø. Í we Gvray Gvsvng nø su nò lòng yv́ng ràe. Roma kàru bungzan, Roma kàru taq shø̀ nò dø èyv̀ng lú ngò kèní nø. Shvkjok vbv̀n ni go maq nø. Kadø íe, koqkv́m pè svng vtuò we yv́ng í we. Í we. Vtuò we taq í nìgø. Gvray Gvsvng màrá lòng taq vmv́n vtuò we íe. Kv́rgvp gø nøngmaq rvcv́ngcè í shá rà, rà lòng íe. Gvray Gvsvng màrá lòng taq nø wa mvdá. Gvray Gvsvng màrá màrá mà yalòng svng nøngmaq yv́ng lún rà íe. Dèní laq taq nøngmaq mìmóng taq. Tairì bukdaq í we mùwàrì pàrì yv́ng nø nøngmaqí gvshì mvyà ngǿ mvshaq í we nøngmaq mìmóng taq nø pvràí noqshì we svng rì svng shvngbe gø Gvray yv́ng kí laq cv̀rv̀m dø Gvray yv́ng kèní laq rv́lshì ra dø Wáshú nø Satan íe. Satan í nø vsvng rì svng lá ngò. Vsvng we mvng øpshúrì svng lá ngò, shvngøtshúrì svng lá ngò yv́ng kèní wàò we íe. Iwe, nøngmaq svrelv́m mø̀í, shvløtshú vlèm, ǹgjøng góng nì zíshì nø, Gvray svng svng ká mì kèní nø, wa yv́ng kèní zúng rashì bro nì bø nì gø mvrà, àngí cv̄nshì nø nì lá nì wa dàì. Èlung mø nì gø mvrà, àngí golv́m vtvrà nì vlè. Wervt nøngmaq nø dvgá pv̀n lè svng svrelv́m mø̀íshà. Gvray tiqdè svng svre nà hǿ rà íe. Wervt dèní kèní nøngmaq í gø kàdvgvp í nìgø nøt shvrashà íe lóy wa nø mvkún. Mì móng taq mvkún jv̀ngshà ò. Gvbà mvje bvmà bì wa nø mvkún dá ngò nø. Nv́ndò íe gø mvwa nìgø gø ngømshì jv̀ngshà. Mø̀í mà. Pàwá íe. Vte nø te, Gvray yv́ng kèní rv́mshì ngè gø mvlá nø rv́mshì íe. Gvray Gvsvng í gwv̀r gø mvlá nø gwv̀r dvzv́rshì íe. Lòng svng shø̀n we íe. Wervt nø, yadø we taq. Kagǿ gø kaq kèní nø, mvwáshìlv́m rvt nø, yashì íe. Yadø taq ri lú nò gǿ svng, Gvray Gvsvng shóngshì íe. Svng í wàò nìgø, ngà nø, yalòng wá màdó. Yayv́ng kèní ngà nø rv́mshì rvt wa nø, rv́mshì gǿ svng. Gvray Gvsvng ang shvlú ngì. Wervt dèní gø nøngmaq shvngbe gø yadvng kvn vrv́mshìshaq. Ív́mshà yamóng taq nø. Íní, íwe, akvt nøngmaq ò bv̀nlì nø kapà íe. Mì móng taq èrì svng shvngøtshú, dvtashú, nøt dvzit dvzv́rshú, washì ràìe. Wervt nø koqkv́m í wa nà wa nìgø. Gvray Gvsvng mí nà tù kèní nø, nøngmaqí cv̀nlv́m lòng. Mø̀í we, jø̀mlè ga kèní nì yá dètá nø. Wervt nø, nøngmaq kagǿ gø, nø shvbishàì nø. Kabøshà we mòngkà kèní, kagǿ gø, nø shvdøngshàì nø. Gvray Gvsvng shóngv́mshì lòng dvtan laq lú nì. Mòngkà kèní gǿ cǿ mvdv̀m taq shvmán jejú nvng mòngkì lòng laq tø daq. Amen.